Ya, papuq, ya. Makan tulang, Paris dia. Apa kena rot? Kena sisi. Apa aja masalah lasing, menentu kuping, udah nanti kena kuping. Kanan itu nih. Ini dengan apa yang di kuping?